Eh, ko angin ari ko. Awak puaso. Baju barek. Alai. Mano lah cik tadi? Eh! Lalok ang! Oi! Eh, lah takantuak saya. Nemo puaso mari-ari lai. Oh, apo, Bos? Iko ambiak lai jo apo garobak tu lah. Anu, suruah nyo garobak, galon tigo lo suruah bawa. Nyo angkang-angkangan, tak apo-apo lah nyo aci-aci ni. Maleh piring barado. Tigo garobak, tigo juang dan. Iyo lah, leno nyo suruah juo lai. Maleh nyo pi aia. Batal puaso tu. Ari alun lo. 1.30 ari lu. Aia banyak diambiak. Lalok milik. Ambo lah bapadulian apo. Aduh. Mano lah paja lah, lalok pulo paja. Mano lah paja. Eh! Lalok yo. Weh, mandeh, lalok paja kiro. Ka sapi mano ni tinggi. Woi, lagi. Lalok ah, ni karajo nan payah-payah. Aku dulu garobak tu ah. Kantuak bana, Bos. Minum bana, yo. Tu dulu garobak tu ah, tambah ciek lai. Kini. Iyo, kini. Kini. Tu ambo kecek apo deh? Nah, deh. Iyo deh. Deh. Pamaleng iyo juo. Pamaleng tu. Iyo. Aia. Eh, kok dak, dek nak mancari pitih rayo dak den tunggu aia ni. Wak puasonyo sik tu. Kita aia berodoh. Wah, iya, mano lah tarang ko? Wah. Wah. Wah, wah. Cik Yang. Oi. Il. Tolong, Cik Il. Il. Oi. Ngimpin je lagi nyawa. Il. Sai, Bos. Kau nangkok ngango, den. Amuah nyo nyimpik dek garegen ko. Ah. Barek, ah. Itu jan manyuruah-nyuruah urang jo. Tolong, Cik, aku. Iyo, barek, ah. Ayo, durako nampak ni. Ko ka babo jo kateh liak ko? Iyo. Hah? Iyo. Eh, ndeh, iyo, iyo marokok den tibo di ateh den dek bakuleng. Aia sabarek ko nan ka diangkek. Alah, den ko tak tempecet paja tu jadi. Tempecet. Yang beradu lagi gaji. Dia lah. Bayi gaji-gaji. Nan kini no waang baranti tagak karajo. Apo itu? Ang tak becus, balawan. Wali ang karajo. Ari karajo den mulai ari. Kali? 125. Barisi se lah indak. Duit ATM. Ko ah. Yo. Ambiak ATM lai. Ha, ni. Nyo asik. Kalau no. Lamo ladok nyo agiah gaji KTP. Tak Apo lah KTP ni awak lah. Ado lah leno-leno. Nah, ka mano, Pak? Hah? Ko pulang lai, Pak. Wah, lah nyo pecat den dek bos tukang den. Pulang? Hari siko duo lu, ah. Tu apo lai, Pak, lah nyo suruah baliak dek bos tukang. Sampai suruah baliak? Tak tantu, tanyo sajo lah dek Pak kin. Alah, cuak dulu lah. Alah. Oh, Pak, Pak, ah. Ko urang e, Pak, ah. Bawa, Pak. Jadi, Pak. Santai lah. Bawa baliak juo, Dek. Sen nyo bawa dek Pak ko. Hah? Oh, suruah baliak, Dek. Mangapo dah, Dek, suruah baliak hari siko duo? Wah, iyo durako karajo, ah. Disuruah pamaleh, palalok je, nah. Inyo pecat, Pak, nyo karajo sorang je, Pak. Tu dak salasai bako dek Pak tu. Nyo karajo dak pandai ko, Pak. Nyo awak nan nyandal, Pak. Tiap hari, Pak. Dak puaso tu? Lai puaso. Tu nyasek je awak tu gara-gara itu tadi nah, Pak. Lah tumbuah heboh dek, Pak. Takok ka den pasang ni ka dalam ko lai, Pak. Hah? Kok itu apo nyo? Samo baranti siak dah ko? Hah? Samo baranti siak dah. Jo pilah sudah nak baranti-ranti. Nak manggaji den. Ka balanjo pi kalian nak balanjo dari rayo. Ka bali rumah salau. Tapi lah heboh dek karajo ko tu dak mungkin dek Pak dah. Awak ko sobok tiap hari. Jan manangih lo lai. Mintak kanai mangin, namonyo. Aduh, iko batukang ko lai. Jan manangih yo. Bari rokok iko lai, Pak. Rokok salah. Hah? Dak awak ambiak tu. Ah, pulang lah, pulang lah. Pailah pulang lah, pailah pulang. Pulang lah, pulang lah. Kami nak karajo lah, Pak. Ah, dak ado gaji doh. Oi, mintak pitih, pitih, oi. Awak karajo. Oi. Oi. Cilokoi sayo, oi. Dak ko balanjo. Oi. Cubo apo caro lai, Pak? Bagus sajo, Pak, karajo ko lai. Ah, jadi iyo, Pak. Soal baduo tu, aja motor Pak lain. Ah, jadi iyo, mano dah. Awak duo jo lah, Pak. Yo. Amuah, Pak. Amuah, amuah. Nah, mulai dah, yo. Nah, ado urang sudah lah, Cik. Iyo. Nah, apo lah ember, Pak, tu, pagang ember, Pak. Pak, nak ado bawa sepatu, bawa tu. Dak bawa sepatu, bawa tu. Iyo. Jalan kat sebelah. Sabalah sorang sajo, Pak. Den kalau sepatu bot, jan motor Pak lai. Ah, baitulah, bapiak duo rajo, Pak. Oke, Pak sabalah, den sabalah, Pak. Ah. Ah, beko, Pak, eh. Dak, ah, amuah, Mak. Ah, ha? Masuak, kan? Raso diak, Pak. Ha, agak rancak tu, Pak. Malakian sapatu se tak becus lah, Pak. Wah. Anak karajo lah, Pak. Main be, Pak. Ado isi, Pak. Lai, beko caro, Pak, eh. Ha. Nan agak rancak dulu urang, Pak. Iyo. Ha. Nan agak basanggiang sikit, kan. Sapatu sabalah sorang lo je, Pak. Apak, pamborong namonyo nah. Modal idak. Yang baru. Iyo lah, iyo. Dah, iyo, lah apo tu, Pak? Ambiak, Pak. Mano? Balah lah ndak. Ah, itu, Pak. Iyo, rancak lah salah sorang batua, Pak. Iyo. Nyo sarek sajo, Pak. Pagang, Pak. Ha, tu ah. Agak iduik sandia dek, Pak, ah. Ha. Ndak yo dek tagak gitu je nyo. Ha, dak nyo iduik dak, iduik yo banyawa, Pak. Samo bak awak, Pak. Lai jo tu ari di, Pak? Hah? Lai jo tu ari di? Dak, jo becak. Jo becak. Jo ojek. Jo becak. Nan roda limo lah. Apo tu, Pak, Pak Kelum, Pak, ah? Sarok-sarok nan banyak tu, Pak, ah. Pak Ungkik tu ado campak, Pak. Ada awak nan mandor awak tu nan nyasik. Nah, awak nan mangaji, awak tu nan. Nah, kayu. Ambo dak amuah lagi. Eh, lawan eh? Eh? Memang ka cakak kayu ni. Lawan eh, kawan. Eh? Eh? Lawan. Ndak amuah urang kota. Ndak ado nan nyo tulih nan tak amuah nan, Pak. Dicubo lu baru dikecek ndak amuah, Pak. Pak nak karajo dak? Tadi nan babagai-bagai jak tadi kan, nan bos siapo kini dah? Aden, siapo nan bos sabananyo di, Pak? Kan aden nan bos dah. Eh, Pak, apo pangawas tadi yo? Ya. Ah, sambarang Pak lah, pokok kalua kayu tu. Kalau nak karajo den, ko dak den, nak karajo den, campak den, ko ni. Ya, dah yo. Sudah den lah dapat sorang, eh, Pak. Sapatu lah den salang lo sabalah. Nasi tu, deh. Beko karajo tu. Ya, nah, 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 mau karajo. Nampak lah, betul tu.